Lakha kep Howraghat MAC constituency keparlo APHLC Women Wings atum pen so-arlo atum ok kevai kachejor aputhak pherangke amei kangni pon. Pini Phre niphai throksi arni Howraghat mate Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung aboha along pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon angkok lake non malom social media achatai along kachethang plup mate so-arlo atum akesung kepho ponnang aputhaksi than pachini ponlo. Non apor ahut esomar aphan lo kepathek pon nangji apor ahut mate education anat kepaprang dun nangji apor ahut si so-arlo atum otlangno anatsi patherong. Lasi kedamtang apor ahut APHLC amephu J I Kathar pherangke amei ingni pondet aphi ta ingsam ponri, lasi lahei aputhak ningduklo pusi Howraghat MAC constituency APHLC Women Wings atum pen ningduklo pusi pachini pon. Arnisi malom inut aosopi otlangno asai choklem viral laso aputhak ke nelitum sitame nelitum la APHLC Women Wing atum ahin pen sitame ningduklo. Alang son son ason non apor ahut osomar esomar aphan kepathek nangji, kepapari nangji apor, education kepaprang dun nangji apor ahutsi alangli lapuson otlangno asai kechoklem pu ke ningduklo. Lapen aparnisi hetlang nelitum Central Committee a President IS retired tang abangphu kehai J I Kathar sir alangli press meet dodet pen ta non puta piposi labangso otlangno keklem atum aphan piposi langprong. Lahai alamsi nelitum pini ningduk chepaklanglo, ning kipunglo, nelitum press meet kedo. Si alang lapuson, labangso la otlangno kechoklem atum lapuson keklem pen ko-ansi khei aphan ali kedoji, ko-ansi khei paprangji, aphrangsi laso abang munthi damde pen kopi pusi lason keklem pin, a kopi pusi lason ong-re. Social media along chotai along thuke lapuson alam lok ilitum akimi alam pu hek amatsi longle. Khali arnivang lo lake. Arnivang si lapuson social media along chotai along keklang. So-arlo atum pi pulo lason kecheman det. Lapen cheman me atum aphan sitame pi pusi so-arlo atum aphan langrok le arep lo. Nang langrok lo, nang langrok lo. Ha so-arlo atum sitame pi pusi laso asai ingtonte te lo nang puta. Sai keme an ke-ong mati pirthe along. Otlangno asai tetong ilitum pirthe along keklem nangkok ma. Sai an ke-ong pirthe along kechoklem nangji asai. Non khei akesung apor ahut, khei akesung along pi pusi arjap dunde le lapuson asai keklem. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.